Welcome to Kingdom of Arakan TV. Pulic BDR de asé, zak guru laimi hon de, zak guru laimi hon gore din ekka só age. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kingdom of Arakan TV channel ottu fura Rohingya zati zeddúr asó beggúnore salam de dile dua hás gorí. Báiyain, ek dinottor, dinottor dine ekkana cántir hóbor de zindigir mazé, háyator mazé añára Rohingyar lade no aibó de dahá zar. Ó báiyain, keéne bóde mamala Rohingyar hálot tuáñra buzí farór né kessú? Beca beci cúkuriya Allah taala fura Rohingya zatire. Ze zeddúror mazé asé, heddúror mazé Allah taala bála rakók. Beca beci cúkuriya, hás gorí aijja Eid asé, beci perecani hóbor loi onorár muúntu aigiyí goi. Ziyán niki aijja dui tin far loi hotá hoó zaibó. Toi kessú kemor mazé uá, BDR de, BDR, APBn pulic de, BDR uá, zak guru laimi hon goró. Ín añí tuáñrare daháiyum, onorá sai faribá. Ar de asé, Zamtoli de Kutufalangor mazé de asé, manúic uggúa garamiye mari félailé de yíano onoráre daháiyum, fúnaiyum. Te hás goríyore kiyólla héen goitté gile, añára Rohingya kalla, endilla kalla, foñte gañçe de asé, kurasso mora fom moror kalla, inor babote kessú añí onoráre cúndor gorí buzái diyum. Ar tesara lombor mazé ziyán niki uggúa manúic, 1000 manúic uggúa repatriation goríbo hoil, inor babote kabba kula samma gattu ki hoiyé de yíano onoráre cúndor goríyore hoiyum. Ítarar ammuara ki ki hoiyé de, Bormar military re ki zuab diyé de yían añí onoráre cúndor goríyore zeddúr fari eddúr buzái diyum. Hás gorí hotá hoibar agottú onorá age ekkán ekkán fúni felo. Foila cúrur mazé de, Bangladecor kemor mazé uá, pulic BDR de asé, zak guru laimi hon de, zak guru laimi hon gore din ekka só age. Ín fúni baade héçe báiyain de ki hoó de ín añí onoráre fúnaiyum, ekkán ekkán fúno. Te hás gorí fúnile buzí faribá onorá. Buzí faijjó né? Te age ekkán ekkán fúno na. Fúni faijjó no? Manúicoré zettór mazé góror mazé góliyoré uá maincór giya sek gorór buli hoiyóre baade maincór giya át de, beçiyaindór tola gola át de héçe uá, maincé ar boddac, oboddac óile ki goríbo? In mar de, kemor mazé. Ki goríbo? Ar tará faran bata no faille? Ítarar manúic sek gorór buli hoi, beçiyaindór hoóror bútore ziín asé, ín áttai fele. Hotá buzí faijjó né? Ín bóle ya, ín bóle musolman bóle. Hotá buzí faijjó né? Ekkán ekkán só báiyain, tuáñrare añí beggún ainní dahá, sai faribá, fúni faribá. Baade ekkán gorí hotá fúno. Dasa aiyóre maincór góror mazé góliyoré cúna fati loibolla saániya, yar fore pablik ókkol zaiyóre, itará dasa ki goijjé? Hamla goijjé, hamla goijjé ar e kuntar fuain gari loiyóre giyé. Are itará hon ari to no, ze manúic ózai, itará tun boi agi kori itará dor no dogole dere. Fulicor matá tata fati di, pablik ókkol zaiyóre. Toi itarare yar age boi iba donaci, no donar harone itará eddur zulum gori faredde. Ji báiyain, fúni faijjó no? Alhamdulillah. Manúic insánore zendilla cíde óibo goi, insánore héngori zulum gori no fare. Tuáñra mouka faiyó bóliyore, ekkán baza diyore, fura Rohingya zatir kemor mazé maincóre, maa boinaindóre tuáñra gúmot táite no dór, setonot táite no dór, fotonot táite no dór. Sek gorá buli bóle maincór hoçé cúna cándi hoçé ki asé, híin átor goi. Tóile Rohingya zati ar boddac gori no faille ki goribo? Hítara ziyán fare, dola loi fare, laçi loi fare, ziín loi fare, híin loi tíya zargói diri. Yían hosúri hítarar né? Hosúri ziín niki héçe zaiyóre, kemor thalor bútore ze dine duñce zaiyóre, ziín niki héçe zulum goittó zar, e hétarare goródde diri. Añára tuáñrare hóraf no dir. Tuáñra kanun mozin, tuáñra zodi hosúri faiyó zodi gile, maincóre sáñza do. Tuáñra sáñza no di, maincór góre góre cúna kella tuáñr goi. Ó Bangladecor fulic BDR. Te ín ki hoódde, eçé maincé hoódde, ín ki misá hotá hoódde ni? Hín ki, hín insán, hín ba Bormattú aiccé de ki, gorur fundottú nilli de niki? Gorur fundottú dhollor dhollor foijjé de niki? Tuáñrare zenilla bafmaye fúçaiyé, hínoré gór giristi gorí bafmaye fúçaiyé de, Rohingya hínoré. Hítarar baade de thiañ háibar din to hín de kessú no hoór. Tuáñrar beçi fuain tuáñ gorí gorí félar de, hín zehón ki no hoór? Hín zehón hoór, kiyólla zaiyóre gas gala diyór gode. Tuáñrar decór mazé aiccé buli ere ekkuare tuáñrare hoór de kúli de fela fori ki, era de fela fori ki tuáñrare, maa boine tola gala de fela fori ki tuáñrare. Há? Te yá keni? Sábare théng tulile sábaye tule théng. Hotá buijjó né? Ita tuáñra obodda ói gile, tuáñra loi yate iye óibo. Yá fosuri har óilde. Ar mottá zulum goriba de tuáñra. Tuáñra zulum goriba rasta tuwar de. Manúic zettó far gorai no faro, te ar ki goriba, héilla gori gori zulum goror de. Tuáñra tiyañ hal gora fore. Báiyain, age hotá fúni felo no, hotá age sai felo, fúni felo. Te hétolla hoitó saidde, báiyain, tuáñra ar ki no goijjó? Dóra foribó, ói moiddé tuáñra óliye mari felaibó, no óliye mari, Bormá zaliye mora, Bangladec zaliye mora, atta lariyóre mora goi. Ar ki hoitam tuáñrare ar? Ar tuáñrare hoilla siyan ditam. Tuáñra zodi gar bodda sai, bodda sai buli koi, tuáñra ar ki goriba, siyan óile goriba deri. Baiya fuaindor tháñ holla óile bañdí felo. Héilla zulum goittá óile. Ebbe gom maiya fuain bodoli todoli kúli feli, be zulum goijjé de héen duniyare dahó. Cutkar fuain cutka ókkolore. Tuáñra decór mazé asílo, tuáñra decór mazé tuáñra házana no lodde, tiyañ no lodde, tuáñrare Rohingya somoi goró de, tiyañ dolor. Tuáñra to Rohingyare zulum goitte kiyá lamo goijjé tuáñra? Há? To de silanor fuain ókkol. Hín ki gorur fundottu dholla dholla goijjé de niki manúic? Tuáñrare zeilla maa bafe fúçaiye, gusól gorí, binna sóre añçu hóra gorí, biyaiye hítar ar yó hénilla Rohingya hínore cúndor gorí dua doros gorí, girisí gorí fúçaiye de. Hí kuñuccó fúçaiye de no, goruccó fúçaiye de no tuáñra. Tuáñrar aholor mazé no gá. Há? Hán asé, hán asé maincóre zaiyóre, noóile mara goi, maincór gór golo goi, maincór gór thele goi, héen gala goró tuáñra. Nauzubillah min zalik. Iín bóle duniyar mazé bóle Rohingyare asór de, asór héen niki de de. Maa boinore zulum goríbolla niyot gorí. Ji báiyain, cúkuriya, hotá biri bari bari gorí hoói lamba ói zargói. Hotá are bec asé zeppa hotá lamba ói zaibo. Añí tuáñrare cúndor gorí. Tuáñra ki gorór ela? Yara fulic lagai dile dile, ya garamiyo lagai dile. E manúiccúare maillo de, honó ekkán mari asé no zai. Tuáñra age fúno báiyain, tuáñra fúno, fúnile buzí faribá. Buzí faijjó né? Iín fúnoiya kilíba. Assalamu alaikum warahmatullah. Ji, hoiban de, toi done kullum hode eriyar. Toi añára ji bollok kemp 15-r, ji 11-r. Abar hoi de, te hoi bole gusainna ham goitte mati, gurutore besi dua. Idar mati ene haz gore diriya. Te hoi baintu Kutubalong tiya dite giyé, te gusainna re. Tiya dite giyé baire, te dine bái tiya mager. Te baire hodda, tara no dise, te hodda tara no dise. Te zana de bole, te hodda arekan hodda se mari gulo mar diye de suri. Hinda munni hobor diya. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asón? Añárar guruf or ulama hazarot. Bekkún bála asón acá gorí. Ehón to ekkán añí fonna bái biya sóbi tulí de. Ibá jiya mari félai diye gerame, giya mari ere suri mari. Añárar kemp 15 Zamtuli. Ji 11 baji onore diye. Onore sare foraine. Ehón zana goitte dur. Dage de mari no mari sóbi tubi. Ji, ji, báiyain, dehó na halot. Bezara gussólla, gussó tiya dite giyé de, gussó ainna goré de, gussó, mane gussó to saná de héinle óibo. Guru turu zara ere maincóre gussó ani ani besi ere kessú tura mura fa diye diye. Héinle manúiccúare mari félai diye. Ya báiyore tiya no de buli ar báiye mari félaiye. Duniyair mazé tuáñra Allah taala to keéngori háriba báiyain, Bangladecor báiyain. Rohingyar norom bái buli be héngori saré dhak tuáñra auribó ni. Tóile bái, ma bái wa moijjé de híbar nam mar ekka fúni só, híba hoçiyar de hon kemot diya nai, onorare hoi. Híbar nam óilde Abdul Háfez, bafor nam óilde Abul Kalam. Buzí faijjó né? Hér mazi óiye de Ayas, said mazi óiye de Solim. 17 tarík 3 mac 2023. Buzó né? Kemp address Zamtoli, Block 15, G 11. 6ta 40 hán miletor mazé diya, ibáre suri mari dilo de. Bormar óiye de, Myanmar address, Kullung, Fosimpara, Mondu Township. Buzí faijjó né? Báiyain, bái óre de asé, garamiye fúrai felailó diya. Ín báiyain tuáñráre duniyar muúntu ín tuáñráre rekód zanai de, honó din ín uçí aibó. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra Ruáingaré zentú fare héntu zulúm goródde, Bangladecór fulice faliye zulúm gorór, garami faliye yá zulúm gorór. Beggún noó saiyó báiyain, beggúnoré hoóidde noó. Átor mol beggún honó ekku fúañr noó, eggúa dhilla dhilla. Kiyólla báiyain mozulum báiyaindóre kiyólla mari felódde tuáñra engori? Buzí faijjó né? Háir cúkuriya, ar Ruáinga honó gom hoóidde noó. Ruáinga, Ruáinga, Ruáingaré gom hoóire tuáñráre hóraf banai de héilla noó. Ekkán sisai gorí hóraf óre hóraf fán goró, gom óre gom fán goró na báiyain. Bangladecór mazé ki beggún gom né? Hóraf ó asé né, sudda hañte ó asé, sílan ó asé, gom ó asé, óliya, dorbac beggún asé né, héilla né báiyain. Eén kiyólla goródde báiyain, eén gorí zulúm gorá foribó né, maincé sóke basé fán gorí. Hotá buzí faijjó né? Háir, hétolla hoitó de fura Ruáinga zati zar zar foranán tete basibólla cesta goró goi. Allah taala onorá beggúnoré Allaye saái táikke báiyain. Har hosúri, har gollot, har sóiyi yían Allah dekér. Buzí faijjó né? Kiyólla héçe fítorot zodi hóraf goijjé de óite gile Allah honó héçe honíkkare maf no dibó. Zar hosúri mate foribó, buijjó né? Hosúri sára manúic hodúnor maa boin hodúnor zulúm goré de iín dekíle bordac no óiye de. Hotá buzí faijjó né? Tóile yala, hotá biri lamba ói zargói, onoráre arekkán acá gorí, ziyán asól ziyán hotá asé, yían añí onoráre fúnai, fúnaiyóre baade kessú hotá hoiyúm. Hoiyóre baade onorá fúni faribá. Ziín niki uggúa Bormar Nosori ducmonor fuain, dalalor fuain, ziín niki tabbor fuain hodún eçé manúic loi zaibolla buli hoi, eçé yá kunta kumur fuain guitte aiccí yá, hítarar babote kessú tuáñrare añí buzái di. Buzí faijjó né? Tóile aziyar hóbor, biyanor hóbor eriya kabba kula samma hotá aró bettú, yían top en goijjé, yíanoré nela diyé. Toi onorá fúniso, ki hoódde yían, ki hoiyé de, onorá beggún buzó de báiyain asó, onorá fúniso. ရိုဟင်ဂျာတွေ နေရပ်ပြန်ရေးအတွက် မြန်မာစစ်ကောင်စီလုပ်နေတဲ့ ရှေ့ပြေးစီမံကိန်းမှာ ကုလသမဂ္ဂဘက်က ပါဝင်ပတ်သက်တာ လုံးဝမရှိဘူးလို့ ကုလပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူ Stephane Dujarric က Bormaye ziín manúic 1000 loi zaibólla héçe, loi zaibólla tará repatriation goríbolla giyé híin kabba kula samma gattú aijó héçe manúic dibar thaim no óiye, honó kata pawan goijjé nái, hítarar kabba kula samma gar manúicor honó pawan goijjé nái, ítara senzaiyar ore monzakka héndilla goittó saran goddé, buijjó né? Hotá buzí faijjó né? Mani mone mone laf goróba né, Bangladec loi Borma loi laf gorótto, ítara laf zoriya ende lafe more raitte zaga dibo, online hoi ítara giyé dibo. Toi eçé zitara habar, zetara faler, hétara kora hoi dibo. Ar ekka fúno mumikka zo. မတ်လ 17 ရက်နေ့က သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲမှာ ပြောလိုက်ပါတယ်။ စစ်ကောင်စီရဲ့ စီမံကိန်းမှာ မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ ကုလသမဂ္ဂဒုက္ခသည်များဆိုင်ရာ မဟာမင်းကြီးရုံး UNHCR ရဲ့ ဌာနေကိုယ်စားလှယ် ပါဝင်ပတ်သက်နေတယ်ဆိုတဲ့ အီးမေးလ်တွေ ပေါက်ကြားလာတာနဲ့ ပတ်သက်လို့ အခုလို တုံ့ပြန်ပြောဆိုတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ရခိုင်ပြည်နယ် လက်ရှိအခြေအနေဟာ ဒုက္ခသည်တွေ စိတ်ချလက်ချနဲ့ ရေရှည်ပြန်နေလို့ရတဲ့ အနေအထား မဟုတ်သေးဘူးလို့လည်း သူက ပြောပါတယ်။ ဒုက္ခသည်တိုင်း ကိုယ့်နိုင်ငံကို ပြန်လို့ရတဲ့ အခွင့်အရေး ရှိရမှာဖြစ်ပြီးတော့ ဘယ်ဒုက္ခသည် တစ်ဦးတစ်ယောက်ကိုမှ အတင်းပြန်လွှတ်တာမျိုး မဖြစ်ရဘူးလို့လည်း ဆိုပါတယ်။ လန်ဒန်အခြေစိုက် မြန်မာ့အရေးလှုပ်ရှားမှုအဖွဲ့ Myanmar Accountability Project က စစ်ကောင်စီစီမံကိန်းနဲ့ ပတ်သက်လို့ UNHCR မြန်မာဌာနေကိုယ်စားလှယ်ရဲ့ ဆက်သွယ်ပြောဆိုချက်တွေကို မနေ့က ဖော်ထုတ်ခဲ့တာ ဖြစ် Ji, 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 báiyain, onoráre fúnailam de kessú attú attú loiyóre hotá hoilé nizor gán sóiyi óde héndilla ari. Toi onoráre kessú buzái di. Toi ítara de manúic loi zaibólla aiccé, buijjó diya? Toi kabba kula samma gar zibá niki UN or boro asé íbaye hoódde, héçe manúic honilla gorí repatriation goríbo, héçe refugee ziín héçe Bormar bútore asé, IDP camp or mazé asé, tarár uddá tarár zagar mazé no de, tarár uddá tarár zagar mazé foóñsai no der. Tóile hondilla gorí manúic héçe dibo? Híyanor mazé kabba kula samma gattú honó kata pawan goijjé nái, híyan de asé tarár monzakka, Bormar monzakka laf goitté giyé de. Hotá buzí faijjó né? Laf goitté giyé de Bangladec loi Borma loi laf gorédde. Zindigit uddá di no fare. Hotá aró bicí asé báiyain, héçe midiya hísabe tuáñrare bec fúnai no farir, buzí faijjó né? Héçe híin agottú manúic ibá ítarar hotá loi buzí farir de. Héçe manúic dibar mazé manúic repatriation goríbar, tuáñra monzakka zai faribá, tuáñra zaile honikka no uçíbo. Kabba tuáñra zodi nizor kúciye nize zodde óile Ruáingga, kabba kula samma gar honó kata tawin no loibo, protection no loibo. Hoi diya. Hotá buzí faijjó né? Hoi diya. Te héçe manúic zaibar age, kabba kula samma gattú UN or zibá boro asé, íbaye hoitó sádde ki, age zeçiya zagar manúic héçe, héçe age foóñsai diya foribó, zaga mazé tará tará foóñsai diya foribó. Bormar mazé IDP kemp Aikabot asé, Mondu asé, zeçé asé héçe. Héçe híin nal gorí baade toi añára ki gorí faijjum de, ziín di buzí loi zaibo, hítararé añára pawan gorí di faijjum de. Ar bóle Borma bóle héçe liti giyé de bóle, Bormar bóle añctho añctha fuain óiye de, fuain de serang óite giyé óite beggún héçe táa foribó, Bangladecór kemp ot zaibo de héçe. Héçe ar moto, híin no tákile Bangladecór hókumotor añctho añctha táa foribó, hozonottú asé, hattú asé. Hé? Hattú asé, beggún furai diba lage, manúic cúdda furai diba lage, tuáñttu hattú asé, héçe hona asé, eçé hoói de muúntu hotá giyé de, muúntu aró asé, hotá tuáñra bec gorí fúnai fari diba. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla hoitó saidde, ziín niki Ruáingar leid aiccó, Ruáingar baade ziín niki eçé direct maitte aiccé, zindigit hotá asé, ba honodin tuáñra híin kamiyab ói no faribá. Koumoré zulum goríbolla sailé, tuáñra ki gorí no faribá, kamiyab ói no faribá. Buzí faijjó né? Tuáñra buijjó de ki, mone mone añára bicí salak, añárar hotá óibo, añárar hotá buzí solibo, zaibo, héilla buijjó né ki? Manúic iya, manúic sóol sáradde no óto, goru sáradde no óto manúic ela. Buzí faijjó né? Iín bosór fúraite uggúa dialogue gorí diba báiyain, e dialogue iín goródde ela. Buzí faijjó né? Itará dialogue hontú hontú goijjé iín, hotá buzí faijjó né? Itará dialogue bicí duruttu duruttu gorí, bicí dhoóñr dhoóñr, tará age guñça mac borabor bosóra bosóri itará hotá ibá banaiyé. Ziín Ruáinga hoçíttu samzaiya bolod ziín asé uá, e hétara banaiyé deri. Banaiyóre héntu cíña diyé de itará hoçilla, añára Bangladecór ekulu zaiyum, añára Dhaka sitan tákiyum, tuáñrare komen diyum, te añára komen di tuáñra manúicoré mara faiyum, maincóre zulum gora faiyum, manúice bordac gorí no faille, tuáñra aiccó de hé thaim ibá tuáñra zulum gora faiyum. Te yade híin goillé manúic no zar. Te ya keén óibo, tuáñrar ham de giyói goi, píyak ói giyói goi. Buzí faijjó né? Ruáinga lama keén. Tuáñrar hotá híin maincé ar ki no gorér? Eló no gorér. Zendilla surak mur aiccé mane aiccé, héndilla surak mur zaba zai faribá. Hotá buzí faijjó né? Bari lamba hotá nai eçé. Eçé Ruáinga zaibo de, Ruáinga añára not Bangali, añára Bangali no. Añárare Ruáinga tháirensa dile zaibo de. Ziín zarin zogói, híin dadar fuain, tabber fuain. Híin itarar baf dada, dada nosolor bafor, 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 bafor de tará, itara razakaror fuain, zaibo din, zaibo hoddin. Ziín hók tuadde Ruáinga asé, híin zindigi no zaibo. Bangladece diyó no faribo, héilla monzakka mara fari. Zindigi Ruáinga ekkán Ruáinga zatir añí ekkán hotá hoi. Kiyamot aiccé héen goilíyo, Bormá de Bangladece MOU sacúk goríyore manúic di no fare. Hítarar uottú, Bangladecor uottú manúic asé. Te Bangladece aijja hoó diyé né, Bangladecóre hoó diyé, mottor Bangladece Bormáre zuab dibó, añára héilla manúic di no faijjum hoibó. Te yá keni? Kiyólla edún maincór matá hoódde hán asún? Bormáttu repatriation goródde héilla gorí. Ar héçe de asé ziín niki Ruáinga zonomor fuain aiccé. Hítara baf maiye nuá dúa fori zonom no de. Tuáñra kiyólla aiccé de ítarar moti? Ukkóta chairman? Órai. Ukkóta ókkol. Andaz ói ókkol. Kiyólla aiccé de tuáñra ítarar moti? Tuáñra hoói no zano né? Tuáñra iín ziín Ruáinga tuáñra de NVC card dóri felaiyó. Tuáñrattú de tuáñrar fuain gora forer. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra hotá buzí no faribá, Ruáinga hotá buzí no faribá tuáñra. Tuáñra Ruáinga hotá ehón no hoó bóli. Buijjó né? Ítara Ruáinga hotá forai felaiyé. Bangladecor mazé delegation or mazé aiyóre Ruáinga hotá forai felaiyé. Buzí faijjó né? Ó Bangladecor maa boin, baf báiyain, zar zar foran tete baso. Ya gar ore bari uille lagai diyar no táikko. Héngorí fil lagai di táka no foribó. Héngorí zulúm lagbo, zulúm goitté lagai diya no foribó, maa boinoré zena goitté lagai diya no foribó. Bormar militariye Bangladecor fulic BDR ore cíñai diyé dé, tuáñra maiyafuaindóre eilla zulúm goró, maiyafuaindóre eilla goillé, zulúm goillé, gór fura dile. Keén sodori só duniyair mazé, keén sodori só Bangladecor ibá. Goto bosór háiyore moza faiyore, yá Romzan namottú fura diyé dé. Ítarattú de Romzanor mazé hót faiba lager. Sai soijjó ókkolore thiañ diya fore Romzanor muúntu. Íba keén fura di loilo diya. Íba keén fura di dhála uggúa faiyé, agotte gór bani der bóli. 100 thiañr mazé 20 thiañ, 20 thiañ ítarar dibo de, 30 thiañ ítarar, ítarar beçi fuaindór. Buzí faijjó né? Mani tuáñra sóra hár óiyo, tuáñra sinó lassa, ar maincé lassa no siné. Héçe Ruáingga magir fuainde, ó bazi duniyair mazé Ruáingga magir fuainde, tingula dedde háñlar fua, háñla ainde, tingula dedde magir fuainde. Tingula dedde bazi ó, tingula dedde. Mog militarir fúañti gorí gorí. Tin gula dedde Sudanor fuainde. Yá tuáñra hoçé eriba diya. Yá ziín faiyé híin loi zogói, tuáñra ar ham gorí no fariba tuáñra. Tuáñrar ham badali giyói. Mani repatriation no óibo. Ziín zaibo hoór, híin dalal tuáñrar, híin tuáñrar maa boin, tuáñrar gana guccí zaibo Allah hoódde. Gom zindigi no zaibo, héndilla. Hotá buzí faijjó né? Héçe Bormar mazé zaile security sára, honó ekkán UN or protection sára luma zai no faribó héçe. UN or fous sára héçe zai no faribó. Híinor girós táa foribó, híinor malik táa foribó. Hondilla gorí Mog military bong gorí, fú bong gorí ore duniyair mazé tuáñra eto dhilla gorí ore manúic far goráibolla soódde, maincóre zulum araler mazé golaibólla cesta goródde. Rohingyare héngori holla haçódde. Há? Héngori holla haçódde. Tor maa no, tor gana guccí no, tor bái no. Tor de januaror fuain ókkol. Háiya coromor forda udda nái tuáñrattú. Mogor fuain digan Rohingyare biji gale dibálla aiyó tuáñra. Há? Keén maincór fuain tuáñra? Tuáñrare keén bafe zonom diyé tuáñrare? Há? Ói, hoddin táire zai fariba, Bangladece zuab diyé bála gorí, ziyán asól hoó foré yían hoói félaiye tuáñrare. Yá tuáñra ín corom zara gurú bangurú ódde delegation ziín giyói. Buzí faijjó né? Fúni zogói. Areber media ma goli cúndor gorí lamba gorí fúni zogói, gura adá gonta asé. Boyan goijjé dé. Buzí faijjó né? Duniyar mazé Bormar eçé kemp partir mazé uá hodún hodún manúic military ekkuare dola dola mari félaiye uá. Tarár nize baze, tará nize baze hók fai, táiyore bade dó tarár monca muzi no dé, tará maramari diyore nizor gún nize mori zargói, nize mari féler. E Rohingya zati iínottú nizor zatire nize mari féla se dur, itarattú fikir yián bade ar oinno fikir nái. Ói, tuáñra beci cúndor gorí ore cánti faiba, muúmikká. Maiyafuainno cúndor gorí morotfuainno ekzonore ekzone dhahaiyore mori zogói de. Ar gún de asé, ziín niki lasotte beçainno mori gile maiyafuainno mogore lagai di fariba. Ek kam fariba de. Ar uggúa de asé Bangladecor mazé ziín niki Enayetullah bole, nán sangor Enayetullah, ítar beçi fuain, ar uggúa Zubainna Homfarar hoiló, ítarar beçi fuain bole giyar mazé Haccá Bazaror héçe bole córai di. Ítara eçe aiyé fulic loi lagai di diyore maincóre zulum gorér. Ó baadiyan, tuáñra Rohingyar fundottu no óiyo. Ó tuáñra Alikin la faile dóro na, tuáñra de Alikin sak goró bole, tuáñra Alikin sak no gorí Rohingyar maa boin gela fura di bole, maa boin gela zulum goró, zulum gorí bole lagai dór. Tuáñra Alikin dóro no maitté faitté Alikin mare goi, tuáñra Alikin dóro balot dóro no mariba re. Alikin eçe nai, Alikin Bormat giyói. Hotá buzí faijjó né? Óra begairotor fuain, oinno koum di, oinno zati di, óra zulum gorá bodde, tuáñrar koumore tuáñra zulum goró, córomor forda nái, tuáñrattú háiya forda nái. Há? Tuáñra de héinla maincór zonom de hétolla, héinla gorí faro de tuáñra. Tóile báiyain, tuáñrare kessú hotá hoilam, kúliyore, dil kúli hotá hoilam. Iín lebu jehílla Allar waste hoidde, hókkor abas didde, iín honikka duplicate goríbolla no, honikkare gal maridde no, iín hókkor nizor tokka de Rohingya hísafe opinion asé hísafe tuáñrare hoidde. Buzí faijjó né? Rohingya zati maa boin baf báiyain, tuáñra córma no foribó, córmaile, beci córmaile, bari bicé zaiyóre hócca foré, hána basa foré de. Tuáñrattú hána basiba, tuáñra beci córmaile. Zena goitté, zulum goitté, fulic BDR aile, dóri felo, mari di felo, matá façi di felo, tuáñra zena goitté, tuáñrar maa boindor zulum goitté aile maa boin matá façi di felo. Kanun mozin só, bekanun no, bekanun mozin no. Hána só hoijja no diba. Tuáñrar zodi maa boin tanot dóri gile, tuáñra iyóre no dibar. Ói mojjumor din. Hotá buzí faijjó né? Ini héngiri héngiri zil lamba ói giyé de. Kuñuro zilot dóri dúri háite háite. Bangladecor APBn fulicottú. Kuñuro zilot dóri giyé de ari. Sorry báiyain. Báiyain, ziín niki añár audio views ókkol, ziín fúnode murubbi ókkol asó, beca beci cúkuriya, Allah taala onorare jazaye háir nosib gorouk. Toi muúmikká añára asé ekkana faibolla, ekkana help goriba diri. Ar uggúa báiyore foóñsai diba, ekkana lal tákile dum dam gori mariyore, ekkana goriyore, hala gori diba diri. Bec kom óile maf gori diyo. Ar zedún báiyain like, share, comment goródde báiyain onorare ကျေးဇူးတင်ပါတယ်, ကျေးဇူးတင်ပါတယ်, မင်္ဂလာပါလို့. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.